Ден дуьхьа плавно хьо. Иштта ден хьуьнар бандо деш дерг де хьуна юха хьайош бандо цо сан ши ког. Раз, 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 раз. Алеле ма йоккха тент кхьо я ма. Жало неш деш гине, жало сана жа. ХӀара де хьан кхио ма ца иштта. Иштта. Ау деш у тига фу йода дундук. Хьавез. Адам! Адам! А, хӀун ду? Хьо кхеташ вац хьуна боху. ХӀокху чуьра пацан олимпиаде ваха кечдеш вац, вообще некта деш, доке доккху со. Адам, хьо ларта вуй? Шел лур ма вуй, шийла ма ю вайн. Хьалон хьан тӀе. ХӀара курс тӀе йох! Ух ты! Пхьа вазина, оцу гӀар ваккха, сик, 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 гӀар ваккха! Алло, гӀар, сур сайна царна некта. Да вала ши хӀо де тут сирлел! Артур, хьо вуй, цу дар те олимпиаде? Адам, и гӀурт ца кегош, цули аквалайн дигӀо. Цу чохь йоккха отапливаемый бассейн ю, и йоцуга кхин шорта хӀума ю. ХӀинца и хӀун ю аквалайн? Аквапарк «Акваленд» приглашает всех на незабываемый отдых. Горки, бассейны и сауна. Развлечения на втором этаже: игровая зона, лазертаг, анимация. На третьем этаже фудкорт, скалодром и кинотеатр. Четвёртый этаж ждёт вас со спа-зоной и косметологией. И не забудьте заглянуть в игровой компьютерный клуб на цокольном этаже. Во-во-во, иштта хьайн плавно некъ дӀаяьлла, иштта объяснить лаго. ХӀуьлда хьала вале? Я чу хвашло, во? Кху чохь гӀоли ду дуй? Давай, лоша дика ду, йо, йо. Хьан де курта яхъ мега дон? Волваш кино хьажа вуй де? ХӀара ша вичу кху чохь. Давай, лоша вас спасайтесь, баро чохь. Аквалайн ду баре. А? Воло.